No hay pan. No hay pan para tanto chorizo. No hay chorizo para tanto corrupto. El pan corrompido sabe peor con chorizo. Chorizo, chorizo, choripán. Choripán, pan para tanto chorizo, choripán. Chorizo, chorizo, chorirrupto. Rupto, eructo, corrupto. Si no le quitas el corazón al ajo, repite. Hurto, político, corrupto, super, rupto, super, rus, tira el córner, rus, tira el córner. Y chorizo. Chorizo, coge un cargo más, rus, super, rus. Pan, pan, Pan rupto, pan rico. remátalos, super rus, remátalos. Con indigestión de chorizo. 40 kilómetros hasta la playa, hasta la playa, hasta la playa. Coges un barreño, coges a un político, Coges a Rus, lo trituras. entonces sacas triturrus Triturrus en el barreño. y, y polirruptas. Polirruptas ante todo. Ante todo, rutas rus. Cuando erupta Rus, Super, Rus, super mentirrus, Rus, super cara rus, Rus. super remata rus. Y los brazos moviendo el barreño con el pimentón. Chulo, pimiento, pimenchulo, pimenchulo. Con alegría, que es un Chulo, corrupto. chulo rus, ay que cruz, Después coges la tripa, la engarzas en la máquina. Morcillitas de político corrupto, bien buenas, sabrosonas. Tranquilos, que mientras fabrican el pan. Y los imputan. Los imputan a medida que hacemos longanizas de Rus. Longanizucas y longanizacas. Y llega Camps. Y luego Fabra Camps. Camps Frus. Rusacums. Camps Rus. Rus. Super Rus. Y Rita se lo come todo. No hay pan para tanto chorizo. Muy buenas, nosotros somos Poetics. Esto ha sido la improvisación del principio de la actuación, que como siempre va dedicada a nuestros amados y queridos políticos. Esto es un tomate. Toma, que toma. Esto es un tomate. Toma, que tomate. Os vamos a enseñar qué hacer con el tomate. Toma, far. Vamos a arrugarlo hacia adentro. Toma far, Jorge Javier, toma far, sálvame, Jorge Javier, sálvame, gran botellón, botellón, pásame, bailame, por la gaga, Jorge Javier, toma far, Jorge Javier, sálvame, cuéntame, sálvame, Jorge Javier, encócame, inspírame, ketamíname, con películas y con películas del ser copencero, ser cope, ser, ser. Cogeremos el tomate y agrediremos al poeta en el momento que queramos mientras éste recita el final de la poesía. Os pongo un ejemplo. ¡La Esteba! Así, ¿vale? A lo largo de la lectura, por favor. Cuando lo creáis mejor o Conveniente. conveniente. Bien, este poema se llama El fin de la poesía. La Esteban no lee. Posmodernea su nariz, sus tetas,
su coño hambriento de portada de Lola devora machos también y devora poesía, y seguro su pollo sabe mejor que la poesía de estante de supermercado. La Esteban nos ignora por nuestra insignificancia para con su mundo, donde los habermas, adornos y ecos son galimatías sin sentido o letras muertas en una esquina de los platós. La Esteban es cultura e incultura, es la hija deseada de las madres en la peluquería, es la hija de puta en el salón de ambiciones, es la hija que su madre crió. La Esteban, al final de los días, será nuestra gran pensadora, su pensamiento perfecto, brillante, en tubos de neón alumbrado por canales digitales, directo a la esencia del saber, la risa cínica de sus seguidores erigiendo altares de salvación popular. La Esteban idolatrada en las escuelas más influyentes de nuestro mundo digital, comunicando nuestra sociedad del conocimiento, desde los retretes de escobillas doradas hasta las letrinas públicas de Bombay o los campos libres para defecar de las Áfricas, Asias y Américas no digitales. La Esteban, musa única de la poesía del fin de la poesía. La Esteban elegida, que nos ignora, gran pensadora. La Esteban idolatrada por su palabra certera, unificadora. La Esteban multimarca, la Esteban única en el vacío de la ideología. La Esteban multinacional, la hija deseada, la ambición de todo hombre. Esteban querida, Estebanízame. Estebanízame, Esteban. Esteban querida, Estebanízame. Estebanízame y estebanízame. Canibalízame y canibalízame. Portada de coño hambriento, canibalízame. Portada de coño hambriento, canibalízame. Hola portadízame, hola portadízame. Esteban querida, hola portadízame, hola portadízame. Y telesincronizábame. Y también, Esteban, finalízame, finalízame, finaliza toda poesía. Gracias. Palabra por palabra, rudo acontecer en la sangre. Sálvese un tiento a los vaos, a palabra encima del poema. Como desplegando alas el silencio y recogerlas la voz, su extensión, lo que supone no ser. Anzuelo tras anzuelo, la herida abre, hurga, traspasa este lupanar, este susurrar siempre las mismas palabras, para deciros que decir no significa hacer, herir, no decir nada, herir, saber, que no sé, que así, hablando de ti, me descubro, me expongo a que me roa por dentro el frío, a que sepa de la ausencia que es seguir creyendo que escribir sirve para algo más que hablar, de los espejos abriéndose en mí, para mostrarme algo más de lo que soy, de lo que intento saber de este espejo, mordiéndose en el centro mismo de la voz. No tener más trasfondo, la sombra que nos une, no tener más que decir, excepto intentar alcanzar cada día un minuto más aquí, para única y exclusivamente cerciorarse que palabra tras palabra se está dando más con existir, se está dando más vida a esto que somos, escritura y su enfermedad.